Tuni pen kum 2022 June kha ni 5 ni, nipi masa hi inah, Pentecost Day hiah na lam pan zong ni vungte hong pai thei, pawlpi inah, aksa tawh, aksa sampiuh maw hiah. Tuni takin ah an kuang ki-um khawm hi, tengah tanu hong sepsak teng hi, kizen thei mahmah uh e. Nakpi takin lungdam hang e. Hiah siamnu le a nu, a palangte, na ne ziahziah vo le. Hih tengah Pa Thangte innkuan. Hiah na ne ziahziah vo le. Tutung U Mangte innkuan hong pai thei teng maw. Neksak ziahziah vo le. Hih tengah U Kimte, U Lunte, hiah Sangtete, na pate, na pate uh e. Na lam pai kileh dia. Aw, te Pa Paute, Nu Piangte hi, Sante maw. Hih tengah U Khamte innkuan, Ding Boihte maw. Namtui, namtui biaubiau ei, na ne ziahziah vo. Guah zuk mai na. Guah hong phin ngap le. Hih tengah Pa Kap le Sangpi maw. Hih tengah ka nite, ka gangte, amau innkuan om thei teng. Hiah Pasiante innkuan om thei teng hi, amau zong hiah. Video hong zai ngei. Na ne ziahziah vo. Hiah gal lam a zente. Lungdam hang ei. Mai kum lamah na sia zaw a i bawl zawh nang thu ngen zel ni. I dam tek zel, i dam tek zel leh na sia takin a zat sawm ni. Tengah Puitete. Hiah Nu Vungte, Nu Niangte hi. Tuangpute zong a lawmte tawh hong kal phei hi. Sian tungin mun hiah te tengah Nu Na Sem hiah. Kaite innkuan maw, Nu Khante. Kician seusau mai aw. Ka video zaih maw. Ni la tang lo in maw. Hoih lian e, nak kiciat mahmah mai. Tengah Vungte. Ha. Ne ziahziah vo le. Khai no. Ne ngawh vo maw. I kham tak i ngah kihuan hi. Khap 12 bel khat le khap kua dim khat tak. Kihuan ngawh pian ne ngawh vo. Pawlpi mi om thei zahzah. Ina nitak an kuang umkhopna kinei hi, hiah. Ka ni Niang zong. A lawmte ngak laitak hi. Lawmte zakai pian hi ve maw, oi ha. Ya, tengah. Na ne ziahziah vo le. Hong tutung zong om, a nene zong om tai. Ya, Panote innkuan, ka pate innkuan. Hia lamah Sankimte innkuan zong. Muang Boihte. Hong tung suk ve. A zakaite kingak loh dan hi. Ya. Zangkung lam pan zong Mawitete nuta. kihel thei. Tuni zong nuam mahmah e, tuni pen. Ya, hih pen Ruatsang lawmpa hi na. Ya, ka ni Vungte zong. Hih tengah Tungnote innkuan hi e, kum 2022, June kha ni 5, nipi masa, Pentecost Day hi na. Ya, Tungno tawh, Lamnu tawh, Siamnute, Siangboihte hi na. Ya, Ruatsang tanu hi e. Oi, hatu ngawp e. Na phong vo. Na neksak ngawp vo le. Aksa san piuh hi e. Aksa tim pok. Hai, kei zong hiau bing e. Topa thupha hi e, tuni. Thungetnate Topa hong dawng in ah, pawlpi kim in ah, Pentecost nipite, nuam kizang te, Topa i omna tek ah hong kem hen aw, i vekpi in ah hong om thei lote zong phawk mahmah ung e. Mai kum lamah nasia taka pawlpite kham zawh nangin ah thu ngen zel ni le lungdam e, Topa thupha ci ni. Mangpha.